Svo það stóra spurningin, viðurkennir fólk að þekki ekki helstu hugtökin í umræðin í dag? Hefur ítrekuð umræðum til dæmis skortsölu skilað sér í betri þekkingu á hugtækinu? Ein af mest áberandi fréttum helgarinnar snerist skortsölu, nánar tiltekið reglur takmarkanir á skortsölu. En skyldu margir hafa áttað sig á hvað var verið að tala? Við könnuðum þekkingu almennings á þessu fyrirbæri síðasta vetur og þá gat einn úr nokkuð stórum hópi viðmælanda skýrt við hvað átt með skortsölu. Nú fór Ingimar Karl Helgason á stúfana og athugaði hvort þetta hefði eitthvað breyst. Hugtakið skortsala heyrist þessa dagana í frétt eftir frétt eftir frétt. Veit fólkið á götunni hvað átt við? Þekkir þú hugtakið skortsala? Nei, eiginlega ekki. Ég þykist við þetta, en ég ætla ekki að fara frá, ég ætla ekki að reyna að útskýra þetta í sjónvarpinu. Ekki nógu vel til þess að tjá mig það. Nei, það er allt í fréttu núna. Það er ekki sambandi við eitthvað verslun og kaupa á hlutabrifum og hvað dót. Ég hef ekki hugmyndu hvað þetta er. Það er kannski ekki von að fólk viti ekki hvað orðið þýðir. Orðið skortsala er ekki einu sinni til í nýjustu útgáfu af íslenskri orðabók. En hvað þýðir þá eiginlega skortsala? Í sinni einföldustu mynd, sem ekki þarf að gera mjög flókna, gengur skortsala þannig fyrir sig að verðbréfasalinn, sem við skulum kalla skortsalan, fær lánuð eða leið hlutabréf. Segjum að þetta séu 1000 bréf og 100.000 króna virði. Skortsalinn selur bréfin og semur að kaupa þau aftur á tilteknum tíma. Í millitíðinni vonar hann að bréfin hafi lækkað í verði þegar hann þarf að kaupa þau aftur. Nú lækkar verði á bréfunum, skortsalinn kaupir aftur og skilar og hagnast. Hafi verði á bréfunum hins vegar hækkað, þá tapar skortsalinn.